Selamat datang di Jimmy Melali Channel. Sebelum lanjut nonton, jangan lupa subscribe ya. Bagi yang sudah subscribe, nggak usah subscribe lagi. Cukup like dan komen saja. Terima kasih. Rahinane mangkin prasida mamargi antar, sida-sidaning don malarapan antuk ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Rahajeng semeng lan swasti prapta aturang titiang majeng ring para uleman sami sane sampun prasida rauh rahinane mangkin, sane dahat kusumayang titiang, Perbekel Desa Saba, sane wangiang titiang, Jero Bendesa Desa Adat Blangsinga, sane wangiang titiang, Kelian Dinas Desa Adat Blangsinga, sane wangiang titiang, Prajuru Adat Desa Adat Blangsinga, Saba Desa miwah Kerta Desa miwah anggota sane wangiang titiang, Bimas lan Babinsa Desa Saba sane wangiang titiang, Ketua Seka Truna Dharma Putra Kencana kasarengin anggota sane tresna asih titiang, Ketua Krama Istri Desa Adat Blangsinga sane wangiang titiang, Tim Bali Kerti Sejahtera sane wangiang titiang, Penyuluh Agama Desa Saba sane wangiang titiang, pamilet lomba sane wangiang miwah tresna asihin titiang, asapunika taler para uleman sane nenten prasida titiang nyarca sakasiki sane wangiang titiang. Suguh ring ajeng, durus unggahang. Angayubagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, pamekasnyane sesuunan sane malinggih iriki ring sajebag Desa Adat Blangsinga, duaning asung-kerta wara nugraha titiang, pikalih Ida Dane sareng sami prasida mapupul iriki ring acara Bulan Bahasa Bali Desa Adat Blangsinga sane magenah iriki ring Balai Banjar Blangsinga, nemonin rahina Redite Wage Wuku Wayang, tanggal 27 Februari warsa 2022. Ida dane sareng sami sane wangiang titiang, kawentenan dudonan acara rahinane mangkin inggih punika: kapertama, pamahbah, kaping kalih, nembangan lagu Indonesia Raya, kaping tiga, pangrastiti utawi doa, kaping pat, atur piuning saking manggala prawartaka utawi ketua panitia, kaping lima, sambrama wacana saking Jero Bendesa Desa Adat Blangsinga, kaping nem, sambrama wacana saking Perbekel Desa Saba, sapisanan mungkah parikrama Bulan Bahasa Bali, kaping pitu, lomba nyurat aksara Bali, kaping kutus, lomba ngwacen aksara Bali, kaping sia, lomba masatua Bali, kaping 10, masandekan taler wenten panglila cita, kaping 11, ngbiahang jayanti utawi juara, kaping 12, wenten pamuput. Titiang nunas uleman mangda kantun ngadeg, riantukan jagi kalanturang antuk prastiti utawi doa. Majeng ring sang sané kajudi, inggih durusang. Om Hyang Widhi Yang Maha Agung, sané ngantenang jagat warsa 2022. Titiang makasami mapupul masadu sarwa karya prasida sidantan. Om Dewa Suksma Prama Sintiya Namaha Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. Manggala Prawartaka utawi Ketua Panitia. Majeng ring Manggala Prawartaka, inggih durusang. Kaping ajeng sané mustitiang titiang, Bapak Perbekel Désa Saba, sareng Bendésa Désa Adat Blangsinga sané wangiang titiang, Kepala Dusun utawi Klian Banjar Dinas Banjar Blangsinga sané wangiang titiang, kala nyabran bulan, nggih, bulan Februari puniki ngamargiang bulan Basa Bali. Nggih. Punika pacentok nyurat basa Bali. Sané kaping kalih pacentok punika ngwacén basa Bali. Niki, sané nyurat punika titiang ambil saking alit-alit punika tingkat SD. Sané ngwacén punika tingkat sekaa teruna, nggih. Sampun kénten niki krama istri punika masatua Bali, nggih. Punika pamargi, inggih. Wantah kadi sapunika prasida titiang matur, sané mangkin puputang titiang, atur titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Galah mangkin wantah becik pisan. Membuat madan iraga sareng sami pamekas sajeroning pamargi pakéling bulan basa Bali, mugi-mugi majalaran antuk parikrama puniki Basa aksara Bali miwah sastra Bali duéné, iraga sareng sami prasida setata ajeg kantos ring kapungkur wekas. Dumugi pacentokan-pacentokan sané kamargiang ring galahé mangkin prasida nincapang kauruhan Ida Dané Krama, indik basa Bali, mangda gumi Baliné setata ajeg. Wantah sapunika prasida antuk titiang mabaos, indik acara puniki, yén wénten atur titiang nénten munggah ring pikayun Ida Dané, titiang nunas geng rena sinampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Wau sambrama wacana saking Jero Bendésa Désa Adat Blangsinga. Sané mangkin kaaturan antuk sambrama wacana saking Perbekel Désa Sama. Indik galah, inggih durus. Sadurung titiang matur-atur, iring titiang Ida Dané malih nunas ica niki ring Ida Betara, Betari, sané malinggih niki ring sajebag jagat adat Blangsinga malarapan tepel sementara. Om Swastiastu. Inggih, sané dahat wangiang titiang Jero Bendésa Désa Adat Blangsinga. Ring Klian Dinas Banjar Blangsinga, taler sané wangiang titiang Bapak Dimas Désa Saba, sané wangiang titiang ring Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Désa Saba, taler sané wangiang titiang ring Ketua Panitia Bulan Bahasa Désa Adat Blangsinga, taler sané wangiang titiang. Suksmaning manah majeng ring Jero Bendésa, taler Désa Adat Blangsinga sampun prasida ngamargiang Bulan Bahasa Bali puniki. Gubernur niki berdasarkan Pergub nomor 80 tahun 2018 nika sampun jelas. Nika madaging, napi wastané nika dalam rangka penyelenggaraan dan penggunaan bahasa Bali, sastra miwah aksara mangda tetep diajegkan utawi tetep mangda ajeg. Niki Bulan Bahasa Bali ring Désa Saba niki paling ungkur. Niki dadosné yang kelima désa adat. Sané tiosan ring Bendiu, Bangda, Pindha, Saba, sampun mamargi daweg tanggal 24, 25, 26. Nah, niki Ida Dané ring Blangsinga paling ungkur. Nah, titiang matur suksma. Ya, matur, sampun niki kabanda wan galah. Titiang pinaka Perbekel Désa Saba, rahina mangkin titiang jagi mungkah bahasa Bali, malarapan antuk ngaturang Om Awighnam Astu Namo Sidham. Getok cara-caraning maan saukudané jani tur bagus alep buka rajunané. Kulesné abana mulih. Ia nangkil ring Ida Betara. Nah, ento sing duweg suba cai. Kema jani cai mulih ka lemah. Lamun cai pradonga baan mémén cainé, élingang pules cainé. Yén wénten ada anak luh, langgana buin akéto nunggingin. Nungging-nunggingin. Kena sapa ia baan déwa. Om Swastiastu. Ditu I Dingir buin ngelus kulesné. Buin dadi truna bagus. Lan lantas ia ngortang pajalané. Luas uli panyu, luas uli panyu, kumayang pamragatan pangandikan Ida Betara Surya tekén awakné. Tutugan satuané né suba makelo i truna bagus jumahné. Ngomong ia tekén méméné, tekén méméné kéné, "Mémé, jani icang suba kelih. Icang makeneh tekén anak luh. Alihang icang tuah anak." Om Swastiastu. Penekanga ia patundun sampinge tegakanga. Negak reka ia ditu. Suba ngelah tegakne, pecutinga baan anak odah. Jitu sampinge. Napi macuet malaib sampinge alah mimih. Meteng ditu beneng kangin kanti sing bani kedat i sigil tunduk. Bin bin. Om Swastiastu. Énggal kaderma dedauhan ngantuk panjak Idané Sang Prabu. Pada pesu kabecingan mabalih tur suryak-suryak makuub ngulurin apan énggal teka. Kacrita i raksasa nujung suba dingeh munyin jelema suryak-suryak makuub. Kendel ia énggal-énggalan malaib nyagjagin keneh-kenehné. Jani bingung, betek ngamah manusa suba mapunduk liu. Pada Pada kerengé ngamah I Raksasa. Om Swastiastu. Nah, ngelahang dogén ngaba. Iya. Manian. Lamun. Bapa. Patujuhin malih. Ira tanggun langité barak kangin. Mara amonto. Om Swastiastu. Kéto dogén busan-busan menék tuunana. Kanti kenjel suba ia, kanti pedih basangné Ni Uduh. Kangol-ngol ia besusné kéné munyiné. Sing tuah Batara Surya bebeki pesan tekén anaké racun. Méh, katunggingina. Lintinga jit suryané. Suba kéto, teka endang luung ngrendem ainé. Ditu buin jumunina luunang padiné. Kaberanga di natahé. Kanti tuh kritik. Tulus ia nebuk, tulus ia nebuk ngaé baas. Nah, suba jani kéto, sayan-sayan makelo, sayan masalin rasan awaké. Marasa won baat, enduk-enduk atiné. Kenehé buka anaké punep-punep nunggil dauh. Roné pesu uwab-uwabné mencun tur ngacucuk. Gobané dadi sayan gading biru. Nyonyoné sayan. I Sigil malema tuan asiba. Ada anak luh dara mungguh uli cening. Katinggalan krama luh muani. Nyama sing ia telah kacrita Ni Uduh sedekah maan nyidih padi. Padiné ento jani lakar tepika. Dadi jemaka. Mara tuunanga kaberanga di natahé. Uli ja bales masih maketekan. Ngénggalin niumbung.